khazan tak tai bu song chung tabuk thita round bongni first round pai thangman yagolo chung borno interview na la nei chung phailejak ground ni punanan bagai ge chung bongno kok sunganyai takhon ni bonglo tamukha an bungke dine jomatiya nini jamu to onek khna to ga nini jaja sab onek hamjaka nini je musamarok musawi gan samarok pura khna to go nei nini jaja sab khai to ningla tam sana busung tei tuma sasnai bang je borok di sonna mani po nung thita round sabu jengke nung semi final rok sabu na nei nung nin kha khai tong bole sai magrali ang sai me ko na haibono nin bisinti nung busek bukha le kaham ke sab kha nung julu ko no kisa ani je mansa ang best ro kata best kana next round hai ne ani best ro na hi masuk tong na ani kaim borong kha Bichandra Mano South Tripura kenang tam ko phake sagara dini tam ko phake ken bai phake na flight be phai na tam phai sagara de ini sung phaya 24 5 minutes 24 phai mane ga nong na bor tor goi kya aro naro ai tong thaigo tong rota kaham burkhan tor na ble cham rok butei kaham le cham rok kaham na cham rok tam char mangsa rok da tam char sagara de sobai abai masa ble ga bai khor kaham kana abai musai mang kana na than ke hey da au khazan tak bu jong nugi jong na ga chang tai khorokcha chini takhok mono to jotno sinina koikdin kisa mini album video rok kha o jaga bo foji da tamjan direct chumai khaimar rok nukhana narok ge chang mono chungine le na min khukdin ya chang min chamung rok buting kha ba buting soka ba amagina chang sungni ale takuna chini thinang jati han namsago hambai thinang chatino nini resam monok le buting khar sagara di ani resam monga kisa pokha lyrics rok kisa pokha kami dela topon abono cover khaipe kyang tabuk bahai engno semia ko jaja tam sano jaja tam marks no abo semia ko tabuk to nini first round to pai thanga ha second round ko le buting no second round tabuk naigena taro thanga stage o bahai nervous eng aro kam kan isam nai nervous to ngla khaima tongo tokono naigena ta tabuk pai nang to tabo theta round ni top number 1 rogo sor sabuni hane ni bukha rogo nang khakai dong thagara di abo to saimali ta an slebo kaham le samnai tongo tabuk naigena ta bahai ang bati nang naigena dai da khazan tak bu jong nugi jong na chini takhok mono jotono sini jong na norok bongke chini takhok chini sar bimolni busalahni sini jagi tongo ge sar bimolni khorang bai onek miluo obanyo chini sar bimolno boto theipai kha oban bagi phana mini khorang ta kono mini busla tei tongo oban bisinte mono chung all the best khane chini thinang ta din ne onek kaham ka rjap thang bo mini khorang kati bai khaye inke obono chung tebo thani min khukten chung bo tabok je rjap phaimane thita rauna gan na chung chhuine le rjap na nei sabona thaje gan rjap khana first jari samani first samani apung ashari belai ke mui tu mano abumung amanaimu belai ke mui tu mano apung ashari belai ke mui tu mano ningano hamja keba shawi manarri hamja gya keba thanarri apung ashari belai ke mui tu mano ambai takung na do kharang khazan tak jong onek kharang khe rjap khana ka nin bung ta hamo Aitor Deborma boto onek hero chibo hero album ro khaijak haida na ke abona support khaji Aitor Deborma no tai ta hamo dine jamatina support khai tongni abono thinam jadim chine jongbong no all the best khayo tep kaham ger sabdi next round tongkho ge abon bagno chini thinang jadim chine bong no onek hamjang matai chibaya phare tep kaham ger samnan bagai ko jotono no hambai